Abakurikiranira inkuru z'intambara ziba hirya no hino ku isi bashobora kuba abibaza ibimodoka by'intambara by'imitamenwa abirusha ibindi ubushobozi ibigezweho ndetse n'impamvu. Akaba ari muri urwo rwego rero tugiye kubagezaho urutonde rw'ibifaru 10 bya mbere byiza ku rugamba, nk'uko tubikesha urubuga rukunze gukora inkuru z'igisirikare rwitwa militarytoday.com. Twihuse reka duhere ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere rero turasanga Leopard 2A7 Ubudage. Iki gifaru ni verisiyo nshya ya Leopard 2 kandi ifite ibyumba bitamenwa n'amasasu n'ikoranabuhanga by'inyongera abijyanye n'igihe. Iki gifaru gifite ubushobozi bwo kurasa mu ntera ndende kurusha ibindi ibitewe n'imbunda yacyo. Ifite ingufu n'uburyo bwo kwigenzura buteye imbere mu magerageza mpuzamahanga atandukanye ibifaru byo mu bwoko bwa Leopard 2 byagiye bigaragaza imikorere myiza kurenza iby'abanyamerika byo mu bwoko bwa Mi-1 A2 CEP, iby'abongereza Challenger 2 ndetse n'iby'Abafaransa Leclerc ndetse n'ibindi. Ku mwanya wa kabiri turasanga Akitu Black Panther Korea y'Epfo. Ibi bifaru byo mu bwoko bwa Black Panther abikorerwa muri Korea y'Epfo ni bimwe mu bifaru by'intambara biteye imbere ku isi ku buryo birusha ubushobozi ibifaru byose ibihugu by'ibituranyi bya Korea ya ruguru cyangwa Ubushinwa byaba abitunze. Ibi byatangiye gukoreshwa n'igisirikare cya Korea y'Epfo muri 2016 ndetse na 2017. Byibuze ibigera ku ijana byari bimaze kubakwa, mu gihe hateganyijwe gukorwa ibigera kuri 300 bizasimbura ibyo mu bwoko bwa K1. Ubushobozi bw'ubwirinzi bw'ibifaru bujya gusa nk'ubw'ibifaru bya Mi-1 A2 Abrams, ariko bikaba bitandukaniye ku buremere bwabyo kuko Akitu itaremereye. Ku mwanya wa gatatu M1 A2 CEP US. Ibifaru byo mu bwoko bwa Mi-1 A2 CEP byakorewe gusimbura ibya Mi-1 A2 Abrams. Ibifaru bifite ikoranabuhanga ritangaje kimwe n'ibyumba by'ubwirinzi. Ibifaru byamaze gukoreshwa kandi ni bimwe mu bifaru bitinyitse ku rugamba. Mi-1 A2 CEP itanga ubwirinzi bukomeye ku ntwaro zose zizwi zikoreshwa mu kurwanya ibifaru. Imbaraga zayo z'umuriro zisa nk'iziri hasi gato ugereranije n'iza Leopard 2A7 y'Abadage cyangwa Black Panther ayikorerwa muri Korea y'Epfo kubera imbunda ngufi ya milimetero 120 kuri R44, ariko ntibiyibuza gukubita umwanzi akabyumva. Ku mwanya wa kane Challenger 2 Ubwongereza. Ibifaru bya Challenger 2 nabyo ni bimwe mu bifaru ubishoboye, ni bimwe mu bifaru bifite ubwirinzi buhambaye ku isi kuko bifite urwego rwo hejuru rwo kurinda umuriro uturuka ku mwanzi ubirasheho. Moteri ya Challenger 2 ntabwo ifite ingufu ugeranije n'ibindi bifaru ubikorerwa mu burengerazuba kandi ntabwo yihuta nk'ibindi. Gusa ntibibuza ibifaru kuba byaramamaye ahanini bitewe n'uko nta bibazo bya tekinike bijya bikunda kugira ku rugamba. Ku mwanya wa gatanu Armata Uburusiya. Armata ni ubwoko bushya bw'ibifaru bikorwa n'Abarusiya bijyanye n'igihe. Hatangajwe ikorwa ryabyo bwa mbere muri 2015 ariko igisirikare cy'Uburusiya cyaguze ibya mbere muri 2018 nubwo hatangajwe umubare w'ibyaguzwe. Bivuga ko
bibarirwa muri 60. Ibi nibitangira gukoreshwa bizasimbura ubwoko bwa T72 na T80 yewe na T90 butakijyanye n'igihe. Ku mwanya wa gatandatu, Merkava Mk4 Isirayeli. Merkava Mk4 ni ubwoko bugezweho bw'ibifaru bikorerwa muri Isirayeli bwaje gusimbura Merkava Mk3. Ni bumwe mu bwoko bw'ibifaru buteye imbere ku isi burushaho guha uburinzi ababukoresha n'amahirwe yo kuba abarokoka mu gihe igifaru kirashwe. Ibifaru bya Merkava Mk4 bikoreshwa na Isirayeli kuva muri 2004. Hakaba hamaze kubakwa ibigera kuri 360 by'ubwoko, kandi igisirikare cya Isirayeli gikeneye ibindi 300 mu gihe kirekire abimaze. Ntabwo ibi bifaru byagurishwaga hanze ya Isirayeli, ariko muri 2014 havuzwe ko Isirayeli igiye kugurisha hanze ubu bwoko bw'ifaru ku mukiriya utaravuzwe. Ku mwanya wa karindwi, Type 90 Ubuyapani. Ibifaru bikorwa n'uruganda rwa Mitsubishi Heavy Industry rw'Abayapani ku bufatanye n'uruganda rw'Abadage rukora ibifaru Akarosi, Mafei and Mark. Ubu bwoko bufite byinshi inyuma buhuriyeho na Leopard 2. Type 90 yatangiye gukoreshwa n'igisirikare cy'Ubuyapani mu 1989, ariko itangira gukorwa mu bwinshi mu 1992. Icyo gihe cyari mu bifaru biteye imbere ku isi kandi gihenze mu kugikora. Ku mwanya wa 8, Lercres Ubufaransa. Ibifaru by'Abafaransa byatangiye gukoreshwa mu 1992 kandi ibikoreshwa hirya no hino mu bikorwa byo kubungabunga amahoro n'ibya gisirikare. Igisenge cya turret na hull cyaremewe guhangana n'amasasu aturuka hejuru, nyamara mu bijyanye no kwirinda Lercres ntishobora kugereranwa n'ibifaru by'Abanyamerika bya Mi-1A2 Abrams cyangwa iby'Abongereza bya Challenger 2. Ku mwanya wa 9, Oprot M Ukraine. Nyuma yaho Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zisenyutse, Ukraine nka kimwe mu bihugu byari bigize cyakomeze guteza imbere ibifaru bya T-80 UD byakoreshwaga cyane, ariko verisiyo yabyo igezweho ni Oprot M. Ibifaru bikorewe muri Ukraine ntabwo birasa ku ntera ndende cyane ugeranije n'ibikorerwa mu burengerazuba bw'isi, ariko bifite ubushobozi bwo kurasa misile zisenya ibifaru nk'ibirasa amasasu asanzwe. Ibifaru bikaba bifite ubushobozi bwo kurasa mu birometero 5. Ku mwanya wa 10 ari nawo wa nyuma turasanga ati 90M Uburusiya. Ubu bwoko bwa T-90 kugeza ubu nibwo bwoko bwakozwe n'Uburusiya ku bwinshi kurusha ibindi bifaru, nubwo bitari ku rwego ruteye imbere nk'urw'ibifaru bikorerwa mu burengerazuba, ariko bifite ikoranabuhanga rihambaye. Hasta la vista.